Taata nitukusiima habw'ekiro kya hati, nitukusiima habw'obukuru n'oburungi bwawe, nitukusiima habw'embabazi zaawe, nitukusiima habw'omwoyo waawe arukwera. Ekiro kya hati Taata nitwija omu maiso gaawe, titwine maani itwe nk'abantu Mukama, titwine maani itwe nk'abaana b'abantu, Baitu iwe nokira amaani, Mukama, oijwire amaani, oijwire obusobozi. Mukama, busaho kintu kyona ekyogamba kibeho ekirema kubaho. Taata, omu ibara lya Yesu ekiro kya hati, ntusaba otusingurre byona ebiturumbire omu ibara lya Yesu. Taata, ntusaba otusingurre byona ebiturumbire, obuceke bwona oburumbire obwomeezi bwaitu, ebintu byona Mukama wange ebirumbire obwomeezi bwaitu, bitangatangane ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Endwaire ezirumbire obwomeezi bwaitu, leka zitangatangane iwe Mukama w'abakama kandi Entale ya Buyudaaya. Bubura ekiro kya hati, ai Yesu. Bubura, Mukama, omaleho endwaire zoona eziri omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Bubura, Mukama w'abakama, omaleho byona ebitangire obwomeezi bwaitu kukurakurana. Mukama, okuburwa n'obunaku n'ebintu byona, Mukama, ebirumbire entarahya yaitu, leka bitangatangane iwe ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati imuka mu maani gaawe, otwebembere, otuhe amagezi, otuhe okumanya, otuhe okwetegereza kumanya eki eki twina kukora nukwo kurora oburungi bwawe Mukama munsi ey'abomeezi. Mwoyo Arukwera wa Mukama, twebembere ekiro kya hati. Heereza bamalaika ba Mukama batwebembere omu ibara lya Yesu, barwane obulemu bwaitu omu ibara lya Yesu, batangatangane byona ebiturumbire. Ai Taata, omu ibara lya Yesu, iwe ayayebembiire Joshua n'abaana ba Isaleeri basobora okurwanisa ensi ezitali zimu. Mukama, basobora kurwanisa Jericho, barwanisa Ai, barwanisa Hebron, barwanisa abakama boona abakaba baizire kubarumba. Ekiro kya hati imuka mu maani gaawe omu ibara lya Yesu, weyoleke ngu oli Ruhanga ow'amahe, weyoleke ngu oli Ruhanga ow'amaani, weyoleke ngu oli Ruhanga anyakukora eby'amaani n'ebikuru. Mukama, ekiro kya hati leka obwomeezi bwaitu buhinduke, leka obwomeezi bwaitu buhinduke omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire biturumbire Mukama, birarangye omu maani gaawe omu ibara lya Yesu. Gamba ekigambo kyawe ekiro kya hati Mukama. Gamba ekiro kya hati ngu tuli basinguzi kandi naitwe turaba basinguzi omu ibara lya Yesu. Mukama gamba ekigambo kyawe ngu tuli tukizire naitwe turakira omu ibara lya Yesu. Mukama gamba ekigambo kyawe ngu tuli haiguru kandi tuli hansi naitwe turaimukibwa eruguru Mukama w'abakama. Taahuhya omwoyo wawe omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Mukama byona ebitubaire nitukwikiriza kukora leka bihikirre omu bwomeezi bwaitu omu ibara lya Yesu. Mukama omunyanzigwa hoona hayatusibiire ekiro kyati nitwesumurrayo omu ibara lya Yesu. Omwoyo arukwera natusumurrayo omu ibara lya Yesu. Tangatangana abarwaire Mukama w'abakama. Ntwangirra omwoyo gw'okufa omu ibara lya Yesu. Ntwangirra omwoyo gw'okufa tutakahikire omu ibara lya Yesu. Titujja kufa omu ibara lya Yesu. Titujja kufa omu ibara lya Yesu. Tuli bomeezi Mukama. Tuli bomeezi omu ibara lya Yesu. Nitukiraho abasinguzi Mukama w'abakama. Omuliitwe obwaraaba arumu abarwaire Mukama, leka amaani gaawe ag'Omwoyo Arukwera gabatangatangane ekiro kya hati kandi bakire omu ibara lya Yesu. Mukama, omuliitwe obwaraaba aroho abali mu irwarro, abasibirwe, abali mu nkomo, Mukama, ekiro kya hati leka Omwoyo waawe Arukwera abatangatangane baruge mu irwarro, abanyankomo barugeyo mu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, ganyira boona abakwasirwe ebibi, ganyira boona Mukama abakwasirwe ebibi ekiro kya hati. Tangatangana abantu baawe Mukama w'abakama, tangatangana abantu baawe abakukusaba ekiro kya hati omu ibara lya Yesu. Mukama nitukusiima, Mukama nitukukugiza habwokuba tumanyire niiwe wenka asobora kuturwanirra, niiwe wenka asobora kututanga kufa tutakahikire, niiwe wenka Mukama asobora kutuha obwomeezi oburwaire nambere buturumbire. Ai Yesu ekiro kya hati sazaamu oburwaire bw'omusaija ogu omu ibara lya Yesu. Sazaamu oburwaire obu obwakutiina ngu nibugya kumwita. Omu ibara lya Yesu tajja kufa. Omu ibara lya Yesu naija kwomeera. Aho obwakaiso ngu niiwe Mukama anyakwomeeza. Mukama ababairemu accidents, abacwekere amaguru, abacwekere ebiikaro ebindi Mukama, tibajja kufa omu ibara lya Yesu. Tibajja kuramara omu ibara lya Yesu. Mukama ekiro kya hati nobatangatangana kandi nobakiza. Ekitabu kiirwarro eki nibakirugaho omu ibara lya Yesu. Yesu obu wasangire abasaija abaali baramaire, wabaimukyaga obagamba, Mukwate ebitabu byanyu mugende. Ekiro kyati turagira omusaija ogu owanyakuli mwirwarro, imuka otaahe omu ibara lya Yesu, imuka otaahe omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera nakuraga kuruga mu kitabu kyawe eky'irwarro eki omu ibara lya Yesu. Omwoyo Arukwera nakuraga kuruga ha kitabu kyawe eki ekyokwatiireho omuka omu ibara lya Yesu. Tokugya kufa, tokugya kufa musaija iwe owakumpuliriza ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Yesu nagamba, Nuwe bwomezi, nuwe muhanda, nuwe mananu, nubwo obwomezi. Obwomezi bwa Yesu Kristo ekiro kyati mbutaha mu maguru gawe. Obwomezi bwa Yesu Kristo ekiro kyati mbutaha mu mutima gwawe. Obwomezi bwa Yesu Kristo ekiro kyati nubutaha mu binywa byawe, nubutaha mu sagama yawe, nubutaha mu bwongo bwawe, kandi obwomezi obu Nibuhambyamu okufa omu ibara lya Yesu. Nibuhambyamu endwaire omu ibara lya Yesu. Obwomeezi bwa Yesu Kristo nibutaaha munda yaawe mukazi iwe owabaire atakuzaara. Obwomeezi bwa Yesu Kristo nibuhangamu abaana, nibuhangamu abaana munyina enda yaawe omu ibara lya Yesu. Mukazi iwe tunga amaani okuzaara ekiro kyati omu ibara lya Yesu. Mwisiki iwe tunga amaani okuswerwa omu ibara lya Yesu. Mukazi iwe tunga amaani omunda yaawe, munyina enda yaawe kuhimba abaana Kandi abaana baleme kurugamu omu ibara lya Yesu, ababaire mbarugwamu enda, ababaire mbaihamu enda, nimbaragira omu ibara lya Yesu Kristo ow'amaani, ekiro kyati kutunga amaani, kuhimba abaana, kubahikya ha myezi mwenda, omu ibara lya Yesu. Abaana baabo baraba bomeezi omukazi iwe omu ibara lya Yesu. Osekereirwe ekikumara, baitu Yesu ekiro kyati aizire kukwihaho kukwihaho okuswara, kukwihaho ekihemu omu ibara lya Yesu. Abaire bakujwekera ekihemu ekiro kyati ntukwiha ekijwaro ekyo omu ibara lya Yesu, ntukyokya n'omurro omu ibara lya Yesu Kristo mukama waitu. Ekiro kyati nturagira abakazi ababaire batakuzaara kutunga amaani okuzaara omu ibara lya Yesu, mu ibara lya Yesu. Omwaka ogukwija noja kuhimba abaana bawe, omwaka ogukwija noja kuhimba abaana abomeezi. Mashotolebrebala jepelekerezete amaani ga Ruhanga mukama Ruhanga ekiro kyati ngabungira omukazi ogu atakuzaara Ngabungira omukazi ogu owatakuzaara, ngabungira omukazi ogu owatakuzaara, omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi. Tunga amaani, tunga amaani, tunga amaani kuzaara, omu ibara lya Yesu. Tunga amaani kuzaara, omu ibara lya Yesu. Tunga amaani kuzaara, omu ibara lya Yesu. Omusaija owabaire atakuzaara ekiro kyati, amaani ga Yesu Kristo, amaani ag'obwomeezi bwa Yesu Kristo gaizire omu busaija bwawe ekiro kyati, gaizire omu busaija bwawe ekiro kyati. Tunga amaani okuzaara. Ikiriza ngu Yesu Kristo ali aho nambere oli kandi nakuha amaani okuzaara abaana omu ibara lya Yesu. Abaana baawe tibagaruke kufa. Abaana baawe tibagaruke kufa. Abaana baawe tibagaruke kufa bakyali bato omu ibara lya Yesu. Mukama w'abakama, entale ya Buyudaaya Yesu akubungiire ekiro kyati. Ikiriza ngu amaani ogatungire. Ikiriza ngu amaani ogatungire. Ikiriza ngu noija kuzaara abaana abomeezi omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi. O Mukama ntukusiima, Mukama ntukusiima habwokuba oine amaani kuzaaza, habwokuba oine amaani Mukama. Buli owakuhuliriza iraka lyange ekiro kyati, owakusaba esaara enu Mukama, mubungire omu ibara lya Yesu. Abaceke bafooke b'amaani omu ibara lya Yesu. Nturagira abaceke kufooka b'amaani omu ibara lya Yesu. Nturagira abaramaire n'abahendekere kugarukwamu amaani omu ibara lya Yesu. Amaguru gaabo gatungire amaani, obwomeezi bwabo butungire amaani, orukizi rwabo rutungire amaani omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu omwomeezi. O Mwoyo Arukwera webale, Mwoyo Arukwera webale habw'okukwataho abantu baawe. Mwoyo Arukwera webale habw'okugarra buhyaka abantu baawe. Dora amaani ga Ruhanga, dora amaani ga Ruhanga gaswekeriire omusaija ogu omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati obu orabyama, noija kutunga ekirooto ngu Yesu Kristo akukirize. Ekiro kyati obu orabyama, noija kutunga ebirooto eby'abaana baabo ojja kuzaara omu ibara lya Yesu Kristo. Ntusazizaamu ebirooto eby'okufa, ntusazizaamu ebirooto eby'obugumba, ntusazizaamu ebirooto eby'okufiisa. Nturangirra amaani ag'Omwoyo Arukwera. Mwoyo Arukwera wa Mukama webale. Webale habw'amaani gaawe ekiro kyati agakumaamirra ha musaija ogu, agakumaamirra ha mukazi ogu. Gabetoroire omu ibara lya Yesu. Gabetoroire amaani gaawe ekiro kyati. Mukama ntukusiima ntukukugiza. Oine amaani, oine obukuru, oine eby'amaani Mukama. Webale ai Yesu. Webale Mukama w'abakama. Webale habw'ebyamahano. Webale Taata omu ibara lya Yesu. Otwimukize kandi otufoire b'amaani omu ibara lya Yesu. Tutuli baceke, tuli b'amaani. Tutuli barwaire, tukiziibwe, tutufiire, tuli bomeezi emyaka enyingi mu maiso omu ibara lya Yesu. Onyumizibwe oheebwe ekitiinisa Mukama w'abakama. Haleluya. Taata nitukusiima habwokuba ohuliire esaara zaitu. Omu ibara lya Yesu Kristo Mukama waitu tusabire. Amiina.